Léif Komeroden a Komerodinnen, fir unzefänken invitéieren ech Äech op e klengt Gedankenexperiment. Stellt Iech vir, nom Lockdown viru schonn geschwënn zwee Joer, inspiréiert vun der Solidaritéit, déi mär do erlieft hunn, hätte mär an eisen eis an eisen Noperschaften zesummegesat a gesot, et geet elo duer. Mär wëllen net méi, datt jidderee fir sech muss eens gi mat dëse sozialen Ongerechtegkeeten, mat engem Bildungssystem, deen dës Ongerechtegkeeten och nach verstäerkt a mat enger Moartwirtschaft, déi net no de Besoine vun de Leit kuckt, mee dodrop beduecht ass, fir ëmmer méi Gewënner op ëmmer manner Leit ze konzentréieren. An eise Gemengen, an de Veräiner an an der Kultur hätte wäre Räim entstanen, wou mär eis an de verschiddenste Formen iwwert eis Besoinen, Dreem a Virstellunge vum gudde Liewen ausgetosch hätten an zesummen no Léisunge gesicht hätte fir d'Ongerechtegkeeten ze reduzéieren, manner CO2 ze verbrauchen, mam Virus ëmzegoen a bezuelbare Wunnraum ze schafe fir jiddereen. D'Regierung hätt keen anere Choix gehat, fir opgrond vun dëser breet gedroener Stëmmung an der Gesellschaft op den Zuch opzesprangen. Si kéinte just nach effektiv weider regéieren, andeems se Decisiounen am nämmlechte Sënn vu Solidaritéit geholl hätten, wëll soss wier d'Reaktioun immédiat gewiescht. Petitiounen, Demonstratiounen, esouguer Streiken, an dat ëmmer op Basis vun enger Conceptioun vun enger méi solidarescher Gesellschaft, wären d'Reaktioun gewiescht. Finalement hätt de Xavier Bëttel esouguer sech missen inspiréiere bei deenen Texter, déi bottom-up an deene solidareschen Noperschaften entstane wären, a copy-paste dorauser missen e Programm zesummestellen fir sech, fir datt hien iergendswéi nach eng Chance gehat hätt, fir 2023 erëmgewielt ze ginn. Lokal Kooperative wieren entstanen, déi zum Beispill d'Offallwirtschaft ganz anescht organiséiert hätten. A wëll jo elo erausfonnt ginn ass, datt de Kontrakt mat der Superdreckskëscht verfassungswidreg wär, hätt d'Carole Dieschbourg da kinnte elo op dës Kooperativen zeréckgräifen, fir d'Offallwirtschaft anescht ze organiséieren. Mee domadder hätten déi Kooperativen och d'Moyene gehat, fir déi lokal Entwécklung solidaresch an ökologesch a sozial ëm 10 Joer ganz schnell no vir ze bréngen. De François Bausch hätt och de Militärbudget ëm d'Hallschent reduzéiert a militäreschen Interventiounen am Mali, am Mosambik an am Irak eng Ofso erdeelt. An esou wäre méi Moyenen do gewiescht fir d'Entwécklungshëllef an och fir datt de Jean Asselborn endlech e mënschewierdegen Accueil vun de Flüchtlingen hei am Land kinnt assuréieren. Der kënnt Äech, mengen ech, ausmolen, wéi eng komplett anescht Gesellschaft organiséiert gi wär, wann eben dee Prinzip, deen zäiteweis an der Covidkris gegollt hätt, op all Politikfelder a prioritär op d'Krisen applizéiert gi wär. Laut deem Prinzip stung jo d'physesch Gesondheet vun de Leit iwwert dem Dréine vun der Wirtschaft an iwwert dem Dogma, op kee Fall Scholden als Staat ze maachen. Dee Prinzip misst awer elo op dat soziaalt, psychescht a kulturellt Wuel vun eis all erweidert ginn a misst d'Grenze vun der Biodiversitéit a vun deem wat de Klima verdréit anhalen. Dat ass den ökosozialistesche Prinzip, dee mär dréngend a Form vu Staatsziler a Grondrechter an eiser Verfassung festhale mussen an anere Consideratioune bei de groussen europäeschen, nationalen, mee och bis zu de klengen kommunalen Decisiounen iwweruerdne mussen. Et ass och dëse wierkleche Paradigmewiessel, deen dës vu mär skizzéiert Wonschvirstellung och méiglech ka maachen. Wat et dofir brauch, sinn dräi Saachen, soziale Courage, politesche Courage a Solidaritéit. Alles dat feelt der aktueller blo-rout-grénger Majoritéit. Si sinn an enger Navigation à vue a bal alle Politikberäicher, wou se mengen, mat engem méi oder manner ambitiéise Management an am beschte Fall klenge Verbesserungsschrëtt op der Héicht ze si vun den aktuelle Krisen. Mat där Approche ginn dann och essentiell Aarbechten outgesourced u Privatbetriber vun de Big Four a Kompanie. Amplaz Leit auszebilden a sécher Aarbechtsplazen ze bidden, fir sech d'Kompetenzen an d'Capacitéiten ze ginn, fir à la longue duerch dës Krisen ze kommen, mat deene mär momentan kämpfen. Nee, hei si mat deem Gestionnairesgeschéck souguer Leit am Tracing ofgebaut ginn am September, fir dann zwee Méint drop net ageschaffte Leit bei d'Arméi sichen ze goen, fir ëmmer erëm d'Schlappen am Tracing ze verléieren. Amplaz, wéi et an der Vergaangenheet scho mol de Fall war beim Léierpersonal nom Krich zum Beispill, d'Personal anzestelle während hirer Ausbildung, hu mär elo zwee Joer verpasst, eppes ze maache fir datt et am Gesondheetssecteur neméi sou enk ass. an d'Leit, et u Leit feelt. Mär hunn elo mol net genuch Leit fir Tester ze maachen. Ech wëll iech den Owend awer net dat x-tent Lidd sange vun allem wat schif leeft, et ass laang bekannt. D'Aarmut geet erop, d'sozial Ongerechtegkeete klaffen ëmmer méi auserneen, d'Psychotherapien ginn nach ëmmer net rembourséiert an d'Wunnengspräisser, déi explodéiere weider. De Klimawandel geet ongebremst och weider a Mënschen, déi wéinst dësem Klimawandel, awer och de Kricher an de globalen Ongerechtegkeeten op der Flucht sinn, fréieren, héngeren a stierwen op de Grenze vun der EU. Et ass zwar absolut wichteg, dëse Realitéiten an d'Aen ze kucken, fir se veränneren ze kënnen, mee fir eis mam néidege Feier fir dës Verännerungen ze engagéieren, musse mär virun allem zesummen an zu ëmmer méi Leit dës Realitéiten an de blanne fräie Moart-Dogma ophale bewosst oder onbewosst als Fatalitéit z'akzeptéieren. Wëll wat produzéieren dës Scheiklappen? Och beim Betrachte vun ökonomeschen Evidenze maachen se eis blann. Se maachen, datt de Statec eng Note de conjoncture kann erausginn, an där all Interesséierte kann noliesen, datt déi Leit, déi sech schonn ëmmer a reegelméisseg zolidd Erspuertes op d'Säit leeën, säit dem éischte Covid-Joer 2020 nach méi Suen uspueren an dëst privat extra Covid-Erspuertes, ganzer 4 Milliarden, esouguer locker giff duergoe fir all d'direkt an indirekt staatlech Covid-Hëllefen, nämlech 2,6 Milliarden, ofzedecken, an da wären nach ëmmer 1,4 Milliarden iwwreg. D'Moyene sinn also do fir villes unzegoen, wann een dat dann wëll, ouni iergendengem iergendeppes ewechzehuelen, wat en en temps normal och ni gehat hätt. Dës Fatalitéite ginn also momentan esou largement als Naturgewalt akzeptéiert, datt dëst statistesch evident Symptom vun der ongerechter Verdeelung vun de Käschten a vun de Beneficer vun der Covid-Kris kee weideren Debat zu Lëtzebuerg ausléist. Ma dat ass awer d'Resultat vu politesche Choixen an et ass un eis ze decidéieren, wéi mär méi a méi ökosozialistesch Äntwerte mat de Leit op d'Erausfuerderunge vun haut wëlle fannen. An et ginn och Beispiller, datt dëst méiglech ass. No jorelaangem Asaz vun Organisatiounen aus der Zivilgesellschaft an och eisen Deputéierten an der Chamber gëtt et elo endlech eng Couverture médicale universelle. An et ginn net méi grad déi Allerschwächsten aus eiser Gesellschaft, d'Leit déi op der Strooss liewen a keng Aarbecht hunn, vun enger historesch lénker Errungenschaft, nämlech der Sécurité sociale an domadder dem Accès zur Gesondheetsversuergung fir jiddereen, ausgeschloss. Wéi een den ökosozialistesche Prinzip op weider Beräicher kann ausweiden, weisen eis programmatesch Virschléi an all den erwähnte Beräicher an hunn eis Deputéierten a sëllege Motiounen a Gesetzesvirschléi ëmmer erëm ervirbruecht. Ech wëll do eng Motioun ervirhiewen, déi d'Regierung dozou opgeruff huet, fir en Aktiounsplang géint d'Aarmut zu Lëtzebuerg auszeschaffen. Kucken, wou kënnt déi Aarmut hier a wéi kënne mer se wierklech bekämpfen. Dës Motioun ass awer, wéi esou vill Initiative vun eisen Deputéierten, einfach mat de Stëmme vun der Majoritéit verworf ginn. D'steigend Aarmut schéngt der blo-rout-grénger Majoritéit net méi Ustrengunge wäert ze sinn. Ech erënneren och drun, datt déi Lénk ganz fréi an extensiv deen ekosozialistesche Prinzip och op d'grondlegend Dokument vum Fonctionnement vum Staat applizéiert huet an eng alternativ Verfassung, participativ mat de Leit, viru Joren, fernab vu populisteschen an opportunistesche Pseudoofstëmmungen ausgeschafft huet. Wéi een esou ee wichtegen Exercice wéi eng Verfassungsännerung awer richteg an de Sand ka setzen, weist d'Virgoe vun der csv, vun DP, LSAP an déi Gréng. Et ass d'Beispill vun der x-ter verpasster Chance vu politeschem Handelen ouni de Courage zu den néidege Verännerungen ze hunn. Eis alternativ Verfassung ass par contre d'Beispill wat een zesumme ka schafen, wann de politesche Courage an d'Engagement do ass a wann een eng sozial an ökologesch gerecht Ausriichtung konsequent ëmsetze wëll an an op der Héicht wëll si vun den Erausfuerderungen, déi mär haut hunn. Léif Komerodinnen a Komeroden, ech freeë mech drop, fir 2022 weider a verstäerkt zesummen d'Solidaritéit zu Lëtzebuerg zwëscht eis an eise Sektiounen an eisen Aarbechtsgruppen, mat deene wou mär eis zesummen an den Organisatiounen vun der Zivilgesellschaft engagéieren a mat eise Kollegen a Kolleginnen op der Aarbecht an do wou mär wunnen, ze stäerken. An deem Sënn wënschen ech Iech all ee Joer 2022 räich un emanzipatoreschen Engagementer a riichtungsweisend fir eng sozial Transformatioun vu Lëtzebuerg.